Vamos a ver si roncas. No, ¿No roncas nada? de momento no. ¿Y tu pareja? Sí, un poco sí. ¿Te deja dormir por las noches? No, que no. Ninguno. Y dándole y ya está. Y Si ya tiene está. suerte se calla y si no, pues... ¿Roncáis en casa? ¿Qué va? Yo no, en mi vida. Él sí. Oye, que dice su pareja que sí. ¿Qué va? Que lo Su dice mujer que sí. para que salga en la tele. ¿Cómo ronca usted? No me mienta. Pues ya ves con la boca. ¿Puede reproducirme un ronquido? Ya, Mi ¿cómo marido ve? dice que sí, algunas veces. Ya está, os dejo que me da muchísima vergüenza. Pero no se queja porque él ronca mucho y usted sí No se queja. ronca, no. Nada. Nada, nada. ¿Usted ronca? Yo roncaba, ahora Roncaba, ahora no. Ahora sí. no. Ahora no. ¿Y eso cómo se quita? Pues viviendo sanamente. Ah, claro, porque además Cuando dice- la salud va mejor, no ronca. Buenos días, caballero. ¿Usted ronca I'm en... not Spanish. No, Spanish. No, Oh, I'm sorry. Romanian. No problem. ¿Usted ronca en casa? Eso que viene. ¿Ronca o no ronca? Sí, ronco, sí. ¿Mucho? Regular. Y como es, no me oigo. ¿Tú roncas en casa? No, Bueno, en casa o en la calle, donde quieras, ronca. sí, no, lo sé. ¿No lo sabes? Hablo mucho ¿Sí? de noche, sí. ¿Ah, y eso? No lo sé. ¿Pero tú te enteras? No. Entonces, Es ¿quién que te, está al quién lado te- si se entera, es que está al ¿Y hay lado. alguien al lado? No, ahora mismo no. Ya. Chicos de España, no hay nadie al lado. Si queréis buscas? escucharme, el amor. ¿Cómo lo buscas? Me gusta, no sé. Me da igual, si me quiere, me vale. ¡Bésame! Y si ronca, yo Hacemos. que sé, hay terapia y cosas de esas, ¿Cómo ¿no? qué? Están las cositas estas que se ponen en la nariz. Buenos días, caballero. ¿Usted ronca o no ronca? No lo sé. ¿Mujer se queja alguna vez? ¿Qué le dice? Me insulta ¿Cómo que le insulta? por roncar. Roncar es una forma de expresarse por la noche. ¿Sí? Claro. Bueno, No lo sé.